İnvertör tip 220 volttan çalışan elektrik ark kaynak makinesi. Bu kaynak makinesiyle hem elektrik ark kaynağı yapılabilir hem de gerekli donanım artırılarak tungsten inert gaz kaynağı diye tabir edilen TIG kaynağı yapılabilir. Bu da pensesi, bir diğeri şasisi kaynak makinesinin. Şu kutup başlarına takılır. Şu kısım amper ayarı. Kaynak esnasında hangi ampere ihtiyacımız varsa bu düğmeyi sağa veya sola çevirerek bunu ayarlayabiliriz. Şuradaki düğmeler ise makinemizin hangi amaçla kullanıyorsak, elektrik ark kaynağı üretilirken ark oluşmasında neyi tavsiye edilmişse ona göre düğmelerimiz var. Ayrıca bu kaynak makinelerin en az yılda bir defa kalibrasyondan geçilerek onaylanması gerekir. Çünkü yoğun çalışma esnasında bunların voltajlarında, arklarında oynama oluşabilir. Bu döner temizlik fırçası. Kaynak bittikten sonra kaynak üzerindeki cüruf almak için kullanılır. Bu avuç taşlama 115'lik kesme taşıyla kullanılır. Boru kaynak ağızlarını kesmek, kaynak içerisinde kalan cürufları çıkarmak amacıyla kullanılır. Bu ise aynı makinenin 115'lik taşlama taşı diye tabir edilen kaynak ağzını inceltmek amacıyla kullanılır. Boru kesmek için kullanılmaz.